Il fut ce jour où Orphée s'enfonça seul dans le fond d'une vallée soudain noircie, car le ciel se couvrait de nuages sombres. Pour s'abriter de l'orage qui venait et des éclairs près de frapper qui grondaient, Orphée se jeta dans une caverne obscure. Des plis de son vêtement, il ressortit le seul objet qu'il emportait avec lui, sa lyre, qu'il avait sauvée de la pluie. La grotte était pleine d'ombre. Orphée cherchait des pierres et des branches pour faire un feu. Dehors déjà, les éclairs de Zeus frappaient. Soudain, Orphée sentit l'ombre qui bougeait. L'ombre respirait et soufflait devant lui. L'ombre rugit, se dressa devant lui. Un lion surgit, les parois vibraient de cris. Les dents du fauve semblaient charger Orphée. Le souffle fauve remplissait tout l'espace. Orphée resta figé malgré ses frissons. Celui qui se fiait aux êtres sauvages respira cet air fauve, sans plus bouger. Ses mains abandonnées, il plaça sa lyre. Puis sur les cordes, il déplia ses doigts, sa main tenue fit une note étirée. Sur la note, il posa sa voix et chanta, calma les parois. Emplit ses poumons, respira comme un lion. Et ses inspirations mariées au monstre, ses expirations vers la gueule du lion, ce ne fut au début qu'un léger murmure, ce ne fut au début qu'un chant marmonné, un souffle lointain du très léger zéphyr. Puis dans la grotte, le chant d'Orphée sonna. Les notes de la bouche d'Orphée volèrent. Ce fut la chanson de son pays complet. Les prés, les bois, les rocs, les rives, les fleuves. Le chant doux et puissant d'Orphée s'élevait. Le lion avait rangé ses crocs sous ses plaies. Bête blessée soignée et tête inclinée.